Abarai abwo abwo boigo nigo baikerana ase chinsemo chia Moitunya ase ebunge ya Kitutu Masaba, eward ya Kemera, ase ecounty ya Nyamira ase bagenderera nenjiri yokoigerera eserikari. Polycarp Okara nigo agotomanyia. Na ase omosangererekano oyo iga onyare koba gokorekana ase chinsemo echi iga chia Moitunya, eward iga ya Kemera, ebunge iga ya Bogetutu bw'Amasabo ime y'ecounty ya Nyamira. Oyo onyare koba gokoragwa amo nomojumbe bw'ecounty ya Nyamira omosubati Jerusha Momanyi, oyio ora erombe engima, na nene ababwatani bare inse ye riaburi rimanyekanete buna Broad Based. Aya, bono etwachire iga nobwanchani bw'omong'ina Jerusha. Gokwana chingaki echi iga nigo barorekana mono koyia okoboko eserekari erabisi, ase bayegerire kobwatekana amo namagenderero aria bakorire make make. Gento koreng'ana amo nabarabwo, baborire abananchi korwa ase chinsemo echio iga kogenderera koyebwatesia eserekari na koyia okoboko bosio bw'obochori obonene. Nainche igo ndakore ebi, ekero nakorire ebinene ebi epresident twayetebirie toe toreta. Bono epresident eyio ekero atoeire ebinto tomotige nse? Totagete chipara chingiya, chisukuru chingiya, emerero, ebinto ebi bionsi. Ebinto ebi bionsi torabinyore ekero tokong'usa amo buna abarai, toebererie Omweshimiwa William Ruto, naintwe tong'use amara amagenderero gocha Gusii buna chinsemo chinde chigendererete komesa mbobe. The only way otagete kogechigwa ne president nase ekura, tari ebinto ebi bia gati igaa. Abwate ebudget ya 4.4 trillion, 4.4 trillion, yokobaga Kenya engima. Otamoigetie ang'e nere obwate ekebeti ekio. Lakini okwanera gose iga aye ore ng'a gose orokarwa ase Ruto, imbe enchara mpaka 2027 yokoba yago. Yaya. Ruto! Ruto! Gokwana boigo ase keria kiarorekana ng'a nsiasa chi'orogongo roiga rw'ecounty ya Nyamira Nigo egati y'abarai abo egabaikera ase iga banyare koba bagotogia emeremo yaye yakorire omowakilishi bw'abasubati korwa ase ekaunti ya Nyamira omosubati Jerusha Momanyi ase rituko ria rero anyare koba gakobwatokera ekiombe ekemo ki'abatakano korwa ase ensemo echi iga etinga obwatokera abasae emashini y'ogosibia chigari naboigo osira esekta ya boda boda ase baeire okoboko eganga yaye okoba omogavana Eyio baborire abananchi komosiira. Ekero mwanchire buna mama county kogenda are koba egavana ya Nyamira akore ebinto binde. This is the time Kitutu Masaba mobwenerete koboka mambia mpaka the last man mwebekere obogavana. Ngocha gokora more bo? Togoria amaiso my friend nonya Nairobi aria iga itogoro so twagosabeire amaya ase ekerogo kia obogavana. Mama county, mama county, na Nyakerario rende. Korende ase ensemo yende nigo boigo abarai abo iga banyare koba bakomoboria omogavana bw'ecounty ya Nyamira Omosike Amos Kimomonyaribo kwaneki buna ngokorera are abanyamira amagenderero goikeranu Erio ekaunti eye igakogenderera. Nanchire inche nomonto bosa gaki, kende moiranie chimashini gaki. Inche nanchire, gose abana baminto gaki. Naye bweka, naye bweka omosacha, onde taiyo, omosacha nare oo, gose nere bweka, gaki rende bwegende moi gaki chimashini gaki. Eh, gose bono. Omoerio oye keria kiatigara koba riborio rinene nkeria ekero omogachi omonene bw'ekiama kia UDA, omosike Japhet Nyakundi Aboria abananchi riborio. Omogaka Kenyatta nkabera ki orenge? Oyo kabere okorokwa ng'a nere Moi nkabera ki? Oyo gatato okorokwa ng'a Kibaki nkabera ki? Oyo kane okorokwa ng'a Uhuru Kenyatta nkabera ki? Oyo gatano okorokwa William Ruto nkabera ki? Inwe mwaigure omogusia abo? Mbuya mono tiga Nyasae abasesenie. Ginkoripotera egetaseni ki'obwanchete kia Getembe korwa iga ase ensemo echiga chia Moitunya, ebunge eyega ya Bogetutu bw'Amasabe ekaunti ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.